Una Qaqortumi sanaartukkat anginerit ilaat Kujataani eqqartuussivissaq juulip qaammataanili naammassereersimasussaagaluarpoq. Sanaartorneqarneranili aporfissat assigiinngitsut pissutaallutik sanaartorneq qaammatini qulini kinguaattoorfiummat eqqartuussivimmi sulisut eqqartuussivissamut iserternissamik tungaannut suli qaammatini arfinilinni utaqqisariaqassapput. Kujataani eqqartuussivissap massakkut suli sanaartorneqartup eqqaralaannguani atisaarniarfiusimasoq una massakkut Kujataani eqqartuussiviugallarpoq. Soorunami ajuusaarnarpoq taama kingusitsisumik tungaanut kinguarsimanera. Eqqartuussiviugallartumi sulisut arfineq-marluusut nutsernissamik tungaanut qaammatini arfinilinni suli utaqqisariaqarput. Juulimili eqqartuussivissaq nutaaq atulernissaata tungaanut illumi attartornikuugatta. Naammagittarpugut. Atulernissaata tungaanut allatut ajornartumik naammagisariaqassavarput. Eqqartuussivissap sanaartorneqarnera ukioq kingulleq aprilip qaammataani aallartimmat taamanikkut naatsorsuutigineqaraluarpoq aasaq juulip qaammataani naammassineqarsimassasoq, qaammaterpaalunnili kinguaattoortoqarpoq. Det skyldes blandt andet, at vi har haft nogle lidt større udsprængninger, end vi har regnet med. Sanaartukkap toqqavissaata qaartiterneqarpallaarsimanera ilaatigut pissutaavoq. Aamma ukioq anorersuarneranit sanaartorneqartoq aseruatiterneqarsimavoq. Tamakkua saniatigut aamma qaliata ilusilersorneqarneranik kukkusoqarsimammat qaliata sananeqarnera aallaqqaataaniit suliaralugu allanngortiterneqartariaqarsimavoq. Sanaartornermilu atortussat allat pisariaqartinneqaleraangata Danmarkimiit nassiunneqartarmata tamanna aamma sanaartornermi kinguarsaataasarsimavoq. Sådan er det nogle gange. Det, der er problemet med Grønland nogle gange, det er jo, når Ilaatigut taamaattoqarsinnaasarpoq sanaartornermi atortussat tikisinniartarnerat ajornaatsuinnaaneq ajorpoq sivisuumillu utaqqisoqartarluni. Kalaallit Nunaanni sanaartortoqartillugu tamakkua aqqusaagassat aamma ilagisarpaat. Sanaartornerli arlaatigut kinguaattoorfioqqinngippat marsip qaammataani naammassineqassangatinneqarpoq. Vi forventer at have afleveringsforretning 1. marts. Marsip aallaqqaataani naammassineqassasoq naatsorsuutigaarput. Aprilillu aallaqqaataani atuisussanut tunniunneqassalluni. Eqqartuussisoqartillugulu ilaatigut tattorliuttoqartaraluartoq eqqartuussiviugallartoq allatut ajornartumik atuukkallartariaqassaaq. Niuertarfikkut eqqartuussivinngorlugu atoratsigu ajorinngilarput. Inissakilliornanilu eqqartuussivissap naammassineqarnissaa qilanaarineqarpoq. Qilanaarpugut nuannissatsinnut. Qaqortumi eqqartuussiviliortoqarnerata saniatigut Ilulissani, Sisimiuni Nuummilu eqqartuussivissat aamma sanaartorneqarput.